Ko Te Tau Haumanarangi tōku ingoa. I whānau mai ahau i te. Te nuinga o aku hakaaro mō te pukapuka. Ka noho au, ā, ka hakaaro ko wai ngā tāngata. Ki au nei he āhua māmā nā te mea kua noho kē au i roto i tā rātou ao, ā, ka hokihoki tonu ki te mātakitaki, ka haere au ki ngā kōhanga kura kaupapa, noho ai ki te mātakitaki a rātou e mahi ana, e tākaro ana. Ka haere au, ā, Ki ngā wāhi hoko kai, me waku pepa, taku pene, ka mātaki, ka kite, ka tuhi i ngā mahi e mahia ana e rātou. Ka kite au e kata ana, e mene ana, ā, koirā tētahi kaupapa māku hei tuhi mō te pukapuka, Te Tau, e te Tau. Ko te nuinga o ngā kōrero e pā ana ki ngā ākonga i ako au i a au e huri haere ana i Aotearoa nei, wā rātou mahi, ngā aituatanga o ētahi o aku ākonga i runga motopaiki, motokā, e hia nei kua mate i a au e ako ana. Āe, nā reira ka whakaaro au, ā, me tuhi au i taua pukapuka. Nā, koia nā te tino pūtake, te kaupapa o aku pukapuka mō rātou.